kusuvia mawithu luko nyeni tawa Robert mutukuna indi edhawi ina mawoni kane kulyo tukulie kwisila ili tukaenda imwe itano na neti usungia ikulo yaku tuende yete na indi aini maito ni mamina kuvikae kama tutabima situ amao maeka hata na maumite ba na indi katambie naku tutabima situ amaku umite ba na we wika hata no mopea masito makwa ne Steven Nyamai kuma Kitui Athi Ward Mongo ni sub location ne moimi ni banda mbemba ndogo nzo mobya na mwe asante Athi wati ya kwekusio Athi nati ya kwekusio asante na kututabia masito amaku na umite ba na wika hata kwa masietu nitawa Monica Mutua na nidokomana na shirika ya NCCK ila ni watana ya makanisa NCCK pa Kenya yana mbunge kenda pena upande wa Coast pena region ya Lower Eastern pena region ya Nairobi pena region ya Central pena region ya North Rift South Rift Nyanza Western hapa Eastern na mradi tukumana na wa nature positive food system we uvalukite region ya Lower Eastern na Lower Eastern nayo ina county tatu ila ni Masako Makueni Kitui na Kajiado na project hizo dokoma Athi Ward ila Kitui South katika sub locations ila ni Katelini Mongoni Kilawa na Kalivu na projects hizo ngwatano kana tufanditwe ni shirika ya CFGB. Asante. Na hiyo ni chao kila mwende na kuika Athi. Katika Athi mradi usitu kuika wa nature positive wenda kutumia ututo no vandilisa mawithu luko maito tukitumia ila natural resources ngai watu nengie because kwithi yetu kilia mwene ndi na ni twavandilisa mawithu luko nundwa alama uko no tukwatite mauvandili kuma nzeve. Asante Monica na Stephen, karibu sana ndani wa studio sito sia Mutongwe TV na hindi nienda kuambisio kwako Monica leo lati unene ya conservation agriculture kana ni majiba ila tukwasa conservation agriculture chuni kisungu na kwa Kiswahili aingi makita hata kilimo hifadhi ila tukwasa kwa Kikamba kanono no la wini wa kusuvia kuhifadhi ni kula kusuvia na katika wenyusi tuisuvia chao tuisuvia muthanga nikana wese kwithia mithanga itune thia yemino muthanga muno no kwata kiwo na muthanga muno no la withayo ni asiatela ngwasa muthanga withayo ni muthanga u support kana uko ku support ndino wa muthanga pese ndingi sithia abubu ku twinena muthanga sina wetha wina sindu isu sio ndene muthanga uko nenga ngetha icho kitumi tunena wenyuno wa conservation agriculture na wenyusi ni weni sustainable ila ngwasa sustainable ni endelevu kana wa kuendea ti wa kuungamila bandu bamwe na wenyuno wokie baada ya kwithia vena impact sia climate change kana ulo vandili kuwa mawithi luko na wethia kana wini ni nzie mwe ile changi tepanene ndino wa mawithi luko kubandilika kana nzeve kubandilika na wethia no tukana nzia ila tutona kwikata kuitumia ni kana kwasa kwithia nitwa mitigate kana nitwa reduce kana kuolanga impact isu na bado at the same time nitwa adapt kana nitwethia tutona kwikalana na mawali kwa sumanzeve na kitumi cha kwithio wethia wini nundu no uchangite panene uchangite hata wase katika muthanga muthanga ni wasto ya carbon ila mbingi bio ulinganisite na miti na kingicha yuka na mbele after kiwu ila twasani oceans wesa kwithia muthanga ni contributor nene muno ana tukana nzila twele kwika kwesa kwithia ni twekata itwa kabu kana tweka ku expose carbon isu ndio ila tweka ila nzia tukwithia tukielesia pupusi ya conservation agriculture ila ni minimum soil disturbance kana kwithia to sumbwa muthanga waku muno ila wasumbwa muthanga carbon isu ni ekata ni expose na ni mwe katika aja ile tuita greenhouse gas emission ile si contributed vanene katika
ubandili kwa mawithiuluko itukite kwaku utwalese principles isu kanoke kwaku Stephen Nyamai we watu ya we mwemi inwe masindu yusio ndhe cia mbali u ni mathina mebala wakomanite namo utanamba ulika kwa wemio wa kusuvia undu umwe titanamba kukwata kisomo kicha wemio wa matukwa ninakomana na challenges mbingi katika wemi. Kwa mfano nitwa ima ukethia ila tukwete kuima tena kula kuima kwa meundani tiima na matinga tiima na nzao withia nitasumbwa la mutanga muno nundu wa kusumbwa mutanga ucu muno mavinda maingi twa resort ya kwithwa muthanga wi wiki withia ndwi na mbolea mbeani we mumasu we mumasu withia ndwi na mbolea mbeani wito utona kuyanya maleu maitu kwa kitumi kiuti kwata maleu matema sio kwa huwa imao nza kile vinda imao leu anza na pengine wamania hata yolo anime ya conservation kana kusubia nime twakilio twendena nimela twa imatene twakwata report kwizela kwi assistant chief waitu atumbania atu ya kwi shirika yuki ku na muthana monani twikumbana nayo na cio zine twokie ila twokie shirika yune yoki utusomeria yulu wa wemio wa matukwa kuma kuni gota endeye na ku put into practice asante na indi kanisa kithia kwaku Monica yo principles ya wemio ni mo kana ni chao kila kithia wandeni wa wemio thini wa wemio no ula ngwenda kwasene wemio ula wa kusuvia na bana ase muno tusise kusuvia muthanga ni kana ila twasuvia muthanga no wise kutwetia ngetha nundu wa kukwata kila kiwu na kwithia we muno pena ila sindu itatu cia maana muno ila waile kuitumia ni kana ukesa kwithia ni wabikia wemio usu na sindu ino itatu ni siva kindu chambe ni kuima utesumbwa muthanga wako ila ngwase kuima utesumbwa muthanga ni asiata wasina putenene kana wasisya ono yuyu kundu kwingi ni mekuima na milau ya ng'ombe na makima angi makitulumanucha na makiuka mathanda maisio kaingi makitemia ukwete kusumbwa muthanga na bena muisio munene muno kusumbwa muthanga ila nini na ile sepukana muthanga ustoite carbon mbingi na ila twa expose ni achangia katika cha kubandilika kwa mawithiuluko kwa penzi ila twaile kuima na sio kesa kwithia twina asumbwa muthanga ila ni kindu chambe nitwika ila itawa deep tillage ila tunakwikwa na reapers pena reaper pena matinga metha na reaper na pena milau patilo wa kwikia muthia ukitumia reapers na reapers itema mukao ila itawa metau na mikao isu ikutetheesya kukwata kiwu nela watema mikao wate mabou na ba katikati watu wapate vateme wetu kwasya kulia kusumbwa muthanga muno nundu watema bandu bamwe ba katikati ti vateme ukitema bangi nikuiko baswanga alafu ile vinda yaku ya mbanda yuka wiki tata ubandete uweza kwithia wasisya sehemu ila ya distance wa nini pengiti itoiteja itengite uwa ilete kutema wabala uko bande bala kubanda bala kwikia mbeu yaku na ubo ubanda na katika principles kana katika kindichu cha maana nguneni acha kulio sumbwa muthanga muno ila atema mikawesu bado wiki ya mbolea yaku ovala ukuka kwikia mbeu kuni kutethesia bado kusave katika utumi wa mbolea lengi waile kwika ukasa kwitha ndu nasumbwa muthanga waku bila tusiita planting basin na kikamba kisioni kisini miite kitungu wisa kwithia ni wenza ima kutemete maima watema bano ukikila kulingana na spacing ya kila ukuthi ubanda isino nzengi ya kwisa kwithia ni wakikisha ndu na distance muthanga waku muno pengi tuita faro lakini akamba muno mamita asiita ambaro tile sia kwima kwa kiwoni lakini kwa munani kwa atawa kielele kukwata kiwu na ukithia ndu nasumbwa muthanga waku muno na faro isino itume ona season itatu uteo bandilisa nika nokoka
pala mutuoni waku mutunda wivu utekite nibo kukubandirizyo kitemya bangi ziele ngini ya kuhakikisha kana mudhanga waku ni mukunike ila tumita permanent soil cover na mudhanga waku kahakikisha ni mukunike ata kindu chambe tuithithia aini ukesa kwithia mavanda mimea ila yikala mundani vandu vevinda yasa kwangelekanyo pena sindu tona uvanda tanzu wasia nzuni kwa ivinda yasa na ala matumayo yeta ni akunika na bado ni mbolea matu wasisia sindu ingi tanzabi ni sindu sitethasya muno panene twale vanda nzabi nundu undula wina munda wake wenzabi onoyu munda wake wina cha wina mabuti pena kave ingi tuvanda kana mimi ingi tuvanda ta ndoko na ndengu naweza kwithia baada ya season yatilika isiumie na mundu ucio atiwa we muthi kuni twele vanda mimela yikala pena mimi twele vanda ta mwe muvya kava yayo ni nzio muno na nigikala weza kwithia ni akunika muthanga wako na nikitu kwasa tukunike muthanga nundu twasele mabuti asu moka mwa ni mbolea nilika na kielele kinindi twese twenda usuvia muthanga cha kendi even kwethia kuna kiwu kana ikuwa kiu cha kubatili va kisembe kikuita muthanga wako kienda nandi ila sunguma meta infiltration na cha katatu kingi kwithia kiu sio wa kwithia wina ukunikita muthanga wako ni kwithia kana ila wakunika muthanga wako pena ni dudu ile ayi kuyandi ndina ile ayi ni swa direct nwa mikunika nwa menenga conducive environment yawe kuikala vo na pena usio munene muno wa kuikala ukunikita muthanga wako alafu principle ya mwiso na yela twasia ni either wike rotation lengo ya rotation ni evembweno sehemu ino yakwa ni bandite muvya season ila yukite ndio leno utongelela muvya kana class cha muvya na ile utongelela class kingita cha ndengu nundu ndengu ni legumes muvya ni cereal ni kana wese kwivya ndengu ni abanda nundu legumes wasia ni fix ya nitrogen ni ndio anakwikata kuenrich muthanga wako kana kunosia muthanga wako. Asante. Monica ni waweta kicha ukunika muthanga na oyua sisia twithano. Ila mwemi wa mina kubetanga nzosi yake ange withia matuta mondozu wa thea piu. Wethia itwenda ikalothi wa mundu. Ona ndona kamuti ndona kabutikeva umo ndani. Jejuke na muisyo mao. Pena muisyo munene muno. Wa kulea kukunika muthanga wako. Kitumi niki ithia muthanga wako timu kunike nase kindu chambe tawitwe etu bindani ya dhana na kuna kisebe mundela utena mukuniki wena kisebe chukilite muthanga kuwelu na wakuwa jao ila tuita top soil kana muthanga wala wakumuno kwene kana wese kwithia muthanga wakunika kala we muno wale kwithia we mukuniki ndukakuwe ni kisebe kwa ndukakuwe kiwu na bado mabuti asina tuweke jao mbolea na kwa uwa kiwu chaku kiulika nandi na bado i-conserve moisture mabuti asinu ebu muunda wote na mabuti na muunda we mabuti ila nakwithia na kibanda vedha vena ona tofauti nene muno nundu muthanga usu wenda na kwithia wina utitu na wikwato thi vandu va ivinda yasa nundu ala mabuti. Asante. Nyama indisio kithia kwaku ila okie wase yu wenda ulika kwa conservation agriculture kana wemi wa kusuvia yoni mawali ukumeva ala wendie kwika na hii process ya iliata undumwe katika mondola nendie kwika itina wa tasome biwa na tama na conservation agriculture mondo amwe ninenzie malebu maupata kiwu na katika malebu ni mandete isi muno katika kupata kiwu undungi nekie nitakundiwe yuluwa kutumia locally available materials kana sindu ila utono kwata sindu ila utono kwata kwa kubi sio kubi ni ikatutetheje katika muthanga witu tapu na nevi andikuwa kuundi twa mundani na wiya na wabikia kukwa kulinga ndo tasomete na utumia katika ibinda mbanda na ndikwa kitumike nevi andipata maleu masio usino ndumwe na wasisia atoyalange na momebutu mebu bakubi naku mune makumbatilie neme kana pengine biwange maukuza sema ikuya ba ikindu twa isie wa moto mea pengine fertilizer ndawa ndo isoketha imo andu methe mabula nete
kwa wangu matiwe matebu tumenzi eno ya oyu na wedi yani tamenda masi hizi ulondo yu wemiungu wema kana we na baita na nimezio manetina kana we na baita nundu mimilela matiwe maji mayatene mazi yani tiana wemi wa matukwa nemoni kwa kweli nusio na mambe ya kuthengea maitu kulelia na ndiande ana kumatavia na kuma baunu ni kwa solve si kundi sia kwende ya kumasomo ya onamo mindezi na inge mali kana na mande yana nime na tawe muhimu isi sia ward ya athi bala umete nitakulingukia nata inyo ndene mulikita ne mane kana percentages ili hata e percentage ile likita ne mane hiyo ni onene ile ya little noni ni muno. Okay, asante. Nisiogede kwa Monica lone kinema ya kusubia zinapata mono na mono kwa arid na semi arid kana isio ila mbomo takitui no kamba witu kwa nenondo isio ila mbinge sio kamba ne mbomo nenda mbitikilio nzio kwa banini bu kana nelesie mwidukisia wakwa ni kana ngwati neza ndiasia ni meno ni ya maana mono na njoo tumitukule niki wa sisi etinani ibinda ya asusu maitu na asusu na asusu twese ku 1930s na kuku ando kana itina na ku karibu 10,000 years back ando my mata ando mata ne wethi ya mato meamio twatulembe tungi twaitu nini tu mato meakwema kuma mawasumbwa muthanga lakini ndo population ya imini kana ando mai manengi bakiasi kila kitu wesa kuja ni wemisu wonu matevya na bikaba ando kutima ongelekete na mongelekete ni maya shift ando mauma kwemisu malikaila tukuta conventional farming wemunu wa machines nini sindo sio kozina ndawa na chemicals yu ndo wa maundu asu wesa kuithia tena challenge sialika na ndo wa challenge isu sialikile niwe tukwasia niki wemunu wa kusuvia kutu asemi kana nikini kana weze kudia tu acha netu akabu kana netu nina ala madhina malikile baada ya ndo kwingi ba na kuambiza kutumia nzili itaile na mabinazo mazina machangi itapanene maubande likumanzebe kuchinje kitu kinene tuonene niki tukonena weneno ndo nene wenu wako subia muthanga na kwao yuno twase kwangelekanyo umwembingethia ndevo nditia siana siakwa certificate lakini no nitie je muthanga kutenda wenyu kana kana wisani twasubia muthanga witu wese kwithia nziawa yukite yena cha no yende na likana tuyasieni ni nzia ya weni endelevu kana weni ula ni sustainable tiwe ni nikindu kitoneka na kikekala no kethia kibo kilevinda cha kuendea kibo kilevinda tio ndo mwana ndo withia tha wimana ndawa ningina kila season ndawa ni kindu wa mina kwika kiendea na kwithwa bo na wesa kwitha itu anene conventional farming kana winino ngitukwima wa kutulumanya kwima na milau tukilitie ti sustainable kana ti wa kuendea kitu ni wani na muthanga wa kwenda muthanga wa kwita uwo no waima weekend ukwata wima ukwata weekend ukwata kina asante namai Monica ni watu elesia maundu amwe kati walo tona kwika crop rotation isu ya ukethia no thio ukania no sensanya memelo banda mondani kwaku ukethia wimo balo kwenda balo endo banda nibo kwima diseni kati wa maundu asu we ni chao kila wikite mondani kwaku na kitetheti hata katika principles itatu kila ni kete mondani wakwa no si wa crop rotation kana kwema naima leumona ilengi ndiye maunge obo kwa mfano naima mupya ilengi ndiye mwe izi ni none terithia muno nondo nabutene ila tutezi ne meno ni twabanda olewo mwabo na wethia wabanda mbue lengi wabanda okindu kiubo wethia ulu omuno wende na kubanda obo omuno ulu wende na kusia wiki lakini ila twamanie usio wa kubendwanya ni twende na kukwata withia kukwata leu yield withia leu lati kukwata no la musio no la mulumu
na ndisi lo kwasia kurotate ndisi kana yuve undu wanitie monda waku ukethia ndisi kana kitui musieta level masako to sieta level ukethia beka level ka na kau ndisi kana uni wo wanitie kana no level mwe no yethia ni wisi laini one na bandelete ki ingi ni banda ki ni mete ki level level si batukanya na katika level hizo si batukanya ni wao kwithia pe level mwe ndo na kuima mubya muthi na lengi o level sundie malebungi pe level ngi ndo na kuima na ima mbemba ndibanda ndoko inda cropping ili milele mudembozo na ndeni wa wemio sindisi utethetie ata economically ki ukwati ki kusobia mawithululo kwa maku kana nzia yoyote utethekete ata ni ndethekete nondu na imamu imilosu maliwala tikwata ni maliwala ki size ni manene na ni masio na ni madwa maingi withia nondu na kwata le mwingi ndibikeya na iyale ula wakoya ulonge nditwasoko ndikwata mpesa kwa withia no kwimaliu zaidi ya ukethia ona no twa soko na ndini wa kusubia mawithuluko maku na mama ili hata wisiani sio yu ne binda yiwa ima ni meswingi ndisiani sia ebindani ri na yu ya tele mawithuluko ne matio na yule tu asiane masio utaona sia kivathuka ni chau kila wonete kila nonete ni katika mali ukanao katika ma withuluko maku surrounding baya mondani undumwe muthanga no ithite we musio withia nundu wa kwa mfano kumana kukunika maliu umuthanga withia ni musio biu nundu makunikwa umuthanga ndwe twawa nikigu ndu ulukwa nikisebe twawa kwata withia muthanga withia ni weneke ona gune musio asante Monica tawe mutaalamu wa wemi ndiye kana ungua wemio ni mwasisi na mukona pe memele to na kwikanesa muno ungua wemio kitui muno bala mo komela ekane nasie twasise Kitui County ni county ikatika imwe katika ile si kula kwe maumu na no sio county isu ila si maumu ni kando na Kitui ni mbingi sionde tipanda maliwala wese kwithia ni maomesia kana ila azunguma meta drought tolerant crops maliwala kana mimela yomesia maumu na mimesi ni taiva pena muvya pena mwe pena ndengu ndoko na bene su na tiyonde nimesomena ila yikanesa katika area sisu ila mbomu ndo yenda sikwata mbua nini na nginene katika uimuno ndikika kula kumu kwikoka conservation agriculture tukase ku conserve winua conservation agriculture kundo kula kumu kwikoka ona kundula kuwa nikawa nikanaweza kudia mtu asekielelo bane kusubia muthanga lakini tuoka ndini wa Kitui County itutedia panene muno na kwa inyala maambisitie na mekite ni monete faida mundu kando na kwedia mbua ni nini mundu ala muthanga ni kwete kinu ala mafutima kwete mbua nini yewa we assured no ile no kwata ayo mundu ila mikautu kwete ila ripi mikaute nie planting basin ni kwete kiwu sikutebe sia kwata kusa kwedia na mbua nini yewa wewe nangetha kwani asiata mima leo ala me drought tolerant no meki Kitui County nesa lakini asia conservation agriculture yikawa kila bandu ti kula kumu kwikoka asante na indi ta NCCK nyo mwika hata kuikithia kana nema ni yaende undu twekete undu nina elesebuka na NCCK katika regions kenda njambisia ndiende na kuhakikisha kana mwini ni wethia resilient ila ndu asia resilient ni asia ni ena pima wa kupo yani ku bounce back twasi ni wakwa ta effect ya climate change no aike maundu kesa kwithia ni wa
no resist kisgani kisungu ni watie kana ni wama na kwikala wama na kwikala nyana mawidhi luko mawandi likusima mawidhi luko mevo na wingi sioka ikulioni yako NCCK ni partner na county government ika partner na national government na also donors ndo ni nasa project ila tukwika ni funded ni Canadian Food Grains kusi ndizo ende tuweka tuingwata na county na national na donors nikanaweza kwenda ni tuateithia mwemi kila party onde ya Kenya. Asante na ndiye musiesia twende na unane cia yuluwa ni maya kusuvia muthanga waku mawitholo maku na kwikithia kanane wakwata ngetha ila yailite one vindani kwina mawali kuma nzebe na mauma ingi na ndiye thawe ne kulio tukulie kwa slide tukenda imu itano kana kusilandini wa page to ya Facebook ila ni Mutongo TV twinake Monica Mutua ule mtaalamu wa uimi kuma NCCK na twinake Steven Nyamai ula ni muimi akuma ward ya Athi County ni ya Kitui thawe ne kulio kwamo ende tunaengelele kwisila ili tukenda imu itano kana kusilandini wa page to ya Facebook na neme usongia ikulo yaku twende yete nenda ukakwa kunyamai baiki ndukite thao na challenges ndisi ni mathina meba withokomanite namo nthini wa ila wambisia ni mai kana uyu wendeyete nayo mathina amwe twakomana namo ni ninakomana na mathina makwithia ndio kakwambia nethia ndena umanyi musio wa uwimi ku ichuja challenge kimwe withia ndio mana naima leu muna na utungilela boingi kana utuno thina chundie ezi nela na manie itina wa kisomo ninonie chande na kundele ku chucha challenge cha kwenda ni concept woman na weki ara pengine ni kana ukwate umanyula wa ilite na kwa ilia inima ndola nekie itina wa kwata kisomo ni naendie na kiputi into practice na kithuko mithio ndola kikwendekana na kuma bauni nonie na naende ana wini musio asante tu abau Monica ndisi ni mathina meba la inyweta ataalamu monete thini wa ila aimime ku transition kulikane mani thini wa ingine ni akisio chathi nitwithito na maumo kadhaa na umwambe ula withite uyonekana muno nila asunguma meta mindset change ila ngwa mindset nila wasiwe wethi wona wika wa na wezi ya kumabu kumwa akili yakubu kwambisya undu ingi utaika wena vina undu yandu masoete kana masoete kwema nanza makitemia makibanda makituluma nocha lakini kwenda wenusu ti wetu kuweta ukimenya buku mwiki abano weza kwenda bena challenge ile ngi yidete ni kwenda aingi mahala twidhiana ikundi ikundi 108 siaimi ila twidhiana so kila kikundi kina membership ya 20 isindeni wa ward sindeni wadi sub location iswina nene na weta na weza kwidhia aingi ala meku attend mikutano kana ala mekuka masomoni ni ibeti aso ibeti tisio emecha tisio ene munda weza kwidhia mundu ni waelewana ni wako ni vinzi wakana woni wimila waile lakini weza kwidhia kwika vena challenge mundu mbecha ndena munda wika na challenge yesu weza kwidhia niki aume na mumeba maindie matown maiku weza kwidhia naisa kwa attend cha ila mikutano challenge kila kingi kidhite bo muno ni ndu wa ila minao kana munao wethi wathi ni bethu vena challenge ya kwidhia pena competition ya foda kana ila crop residue la twaketha ala matali tumele itu minesu yene ndani pena competition kana mung'ang'ania wa nimuthanga tukunenga kana nindo tukunenga kwa hiyo bado ni challenge ila tuonete na baba kwa mindset kubindwa akili sia ando ni kana metekeleki mwithi tumuikata twithito twina training na kwa hoyu ona bena training yendele limuru tukweta ko masomethia ni kana wese kwithia ni twande ya kumya vikwazo isu kana sindu isu si akili nisio makethia ni maikia kana wenyu niwo kwa hiyo mo through training sila twende angeni tuma expose it tuchosa ini tukimatwa makithi kona kula ndo mekite ni kana wese kwithia ni mona
nikana maiki nundu andu ingi maiki ya kwa kuona abo bakwa aume nukwitha nitwisie akaingira maenda ikundini aume mwikite anta kuikithia kana namo nimoka ikundini na kana nimetikili ibeti withie kia masoma nimoka kuimplement mundani kila tukwete kwikania ala umeanini tuwe na mo ikundini asuni moto mosa kana ni moto kwete utumia ku champion kana kwithia atakielelezo kwa ala umeangi ni moto utumia wesa kwithanizi mako mana mewa kini chotwika kuwa sini moto kwete utumia kuwete change nikana wese kwithia meetikilana ala mekulia ni meetikilana netuonete ingi baada ya isu mundu achaze nimevatitwe lakini ni mengi wecha ukasema newaniki kuone kiendo tuonete kikana kiisi ama usio wisisia data pengine au menitamea nata tuisisia data ya ikundi tuasia umani yoka 40-60 asante na choke bakwa munao suithitwe na kwitha kwina thina wa indo disina gwa mwikite ata ni mwithite mwitrain pengine aimi wema liu wa indo o maiyema chune kendo twikite twena ikundi na tukaisupport na niki kana ibande na bado kila member letu bende no madhudia amwe me prepare to na mbeu wasisa ku nenda nikwithia na sindu ta siene obunye nikita siene obunye kundu tende tu madhudia kila mundu ethe ni waketha kila mundu ena mbeu yake okethete nikana tuko banda mundu akitia levels yake itatu kana ile abande nikini kana wese kwithia twine thia twinangania chao mabuti mako tia mondane na lewa konenga indo nikana wese kwithia ile principles yonde si itatu nisieke kana ndo siele kweka si itatu ti weke mwe kiwa kita siema kiene oboni nini kiita ukana nicho kuya nini kindi akwa mainita ndata kivumbu na vena mbetwa lakini kikamba kiangalia kitu tukita kiene oboni asante na indi nyama indisio kadia kwaku wewe mwemi ni wemi etanime weta mundu na kuwosete initiative baya kuikithia kana na mwai mialangi ni malika ni mane initiative la no sete ni mundu umwe nambe kwithwa ningelekani ya kuonya aimiazu ukethia nimekuona nimela nimite maisisia mayona jinsio initiative ingi ninelea sio omwemi katika wano matati ya piu ni mwelea sio ta mundu ndimonya usio wale mila ya ibindani lino na maidio mabindukite na ingi mali kawedia no maendeleza asante yende na umabikia nikana withi kila mundu wothe ni walika thini wa nime nise NCCK kwao yuma school thini wa kisomo cha CBC kana CBE kiona ni maye thini ndisi nabo kana ni mwitha mulikite kumatethe cia withio na monima mana ilua conservation agriculture betikile nilikilobu nikanelesi katika approach la tutumite kana mutindo la tubikite kweza kwithia twabikia andu ingi nitutumite maskulu katika maskulu twinando tumeta patrons na nituithite tukimasomethia na makisomethia ciana na nikimwa somethia ciana nikana ciana ino sitisika somethie asiala labda mate ikundini na alafu kindu kingi weza kwithia akili yakana ndo neze na mindset kubinda akili yakana ni rahisi kuliko kubinda akili ya mundu muima kwa hiyo nicho kitumitulikite maskuluni ukeza kwithia ciana ni soma sukulu siesi ubo wa wemi na iselewa kana wemi ti undu wandu alanja mundu bebe akindu chu akili ni kana wemi ni wandu alanja lakini andu ala matenja maikuna wesu wa mikuni kweza kwithia ciana isiamuka sina ubandi likuwa akili tofauti na asi aya ni tu makanisani bado kanisani tukweto masomithia ni kana la tutona viki kundini na nimukie kanisani ukeza kwithia bado ni makwata umanyisu wa kusovia bado nituithite tuithukumana na pendo angi tumeta gender champions na asu mumo tutethesia muno kumya ila mindset ndeni wa ubanda wa mekale na makiwa aume no munenge kama kekata makambesya kaindo kuisu ni ila approaches tuithite tukitumia kwisa kwithia ndi twavikia kila mundu na umanyula wa ile
Asante nyama iweta wimite ni meno kona mausiao mayo nona taito na kwitha usungio kwa National Food Security kwitha na liua kuyana na pengine kupindua mawithulu kwa latu inamo makonekite ni mawali ukumanzebe undulando na kwa tianikana ni kuthuthia aimi nondu ni meno ni nzio na ni nengete baita mwingi ukilando na kwa tianikana ni kuthuthia kila muimi ameatie na ameatia akeja tono kwata usio huo muteja ndini wa family yake usio huo muteja ona ndini wa kutamali kwata mbeta. Asante. Monica nitu isikana kila kindu chonde ba Kenya kithia wana policy ya kuatia na kwika kwa uyinde isikana tu na national kana county policy economic na conservation agriculture na etha ndivyo inyuta NCCK mwikata kwikithia kana policy yivo ni bethi wana mitatala kana walani wa undu ni meto no twaigwa na ukethia ni sustainable. Kila ndo na kuasia katika national government pena national agricultural policy nipo hii pena na katika counties ni kwa tena county ile sina policy ya agroecology lakini bado agroecology ndio ni wake pena conservation agriculture na county ile ingesi na ila itawa county integrated development plan awidi katika nima incorporated aspect ya climate change na mbinu wa pena maundu macho mawimi kwa hizo ni sindu si factored kwa utu ya seka na kwao yitu ina walanio na nini si katika county isu waweta makuweni ni mwe na strategies ya agroecology na nengi no maende na utata withie kitu ni mekia na masako ni mekia na nengi tuona the national strategy paper ya 2024 ina 20 ni kwa 2035 na nengi tuikwatia ni kwithi wa kila bandu na kiukiani na ndi musiaisia ni tuenda kuigwa makulio maku maito kwisalilita tukenda imwe itano either wine kulio na nitubikia na kuisungia o tuende yete na indi ndisio kithio kwako yona hata extension officers kana makundi angita NCCK matona kutethesia ukethia aimia ingi ni makumbatilia ni mae ndiasia makundi angi maki batema serikali ona serikali ni maile ni kutethesia hata nima ile kuikaida ni trainings twase nundu wana wete extension officers kwesa kuja vena ndo meo vikisia au niku yangi nundu ondo mwini yana nena challenge yambe ni kukosa umani nundu ta project ino ichambisa na mradi ino ichambisa the word primary kindu kitawa conservation agriculture so ko no usio kwesa kuja vena andu asio mabikiwa umani sitona kuikwata mometo workshop trainings kana maka twawa kundu maka exposure ukesa kwithia mama na kana kindu kini kitara nichaile kwikika mashirika swangi no maile ni ku link tazino isibe na after nima imasi yeni ya kila kindu chonde choka sawa pena ngetha mama linkiwe kula ku market ukesa kwithia maina produce stena chao stena soko kuuni vile kwithia pia na linking bado ukalink na government kana ukalink na other organization sia ilite sia kiserikali. Asante. Nama yo yuni thano ikindu ki mondani weta we mwemi wende kwikata mondani kwako kwikithia kana sindu izo cionthe ni ciekala ci sawa wetelete mbuga ileke sakua withie baibandu bena thina wiuka kubanda undu mwe ninende na kwinza malepu na walam nenzietene wende na kumasovetia tanzia ya prepare kwetela mbua undungi inende na kwiya umunda nikana withie paindo na sito no kila bu ikananga mutanga yo kinanga mutanga ukethia no tono twawa ni mbue binda ya kana kitse tuo bau aweta ko ng'ombe kulika ko kinanga muthanga na itu icio yithano twamino betanga sindu mondani tika kuingia indo kiuki na muisio mwao thini wa wimi witu kina muisio munene muno nando lilikana right na twituna nene tuchasia muthanga kuno ile kwithia we mukunike kwa maana sheda vindo cia kusialika kusia yala mabuti muthanga waku watu wa wicha bibea na twituna nene
muthango ucio la watu wa muthei pena mauthu kumeva ala twituna nena twase muthango ucio akunukuwa ikiseve aya ni kutua wathi twesua directing ebe ni kuwa kiucha kuniki ubita aya indusu ito nakuka ikakinanga ebe si akinanga bado ila sikwete kukilanjo la muthanga no they will lose kwa maanisho na kiseve choka muthanga kunoele kwika no ile ni kukuwa ikiseve na kuwa ikuwa nikiwa na kuwa ukikuwa ikiwa asante nyamai wikundine negwa mwina ikundia na yemwe na ndise weta we muhimi pata wa ikundine mwao utethekete hata nyeta muhimi pata wa ikundi wevo nundu ndumwe ne through ne kwezela ikundi palate te kwata training sisi babukanyo palate ku expose wa tikathi kuona ona imyangi kundu kula kungi kulondo maimete wili anitakwata umanyotu asante enda ukunikilamu mokulio na babe mundu unukwasia kwa ya mutaalamu usuno asiokelele maundu asu atatu waweta na undu tutona twailite kwika maundu asu atatu neise undu wambe nikulia kwithio to sumbwa muthanga waku muno na nasio ukakata minzi asibo to no tumia ukethia andu na sumbwa muthanga waku na zino wikela ite deep tillage kutema mikao na ukethia utema ripa kana utakwate tinga ona na uteme na iembe ukitema mikao watema ukitia kulingana na kila uvanda watema mukao waku kiati sionge space ya kuma kindu kimwe kuri kila kilingana na kila uvanda undungi nasema uunze itongo na ule munda wake ute mwanangiku no weke direct planting ile vanda wiko otome lakini isu yika waidha muthanga waku ti compacted ida muthanga waku na longa tu watata kutumia kitungu withia ndenda yaku kana mbe yaku ila wavanda bala biondi bese ni nundu yathika bandu bena hard pan ula umu kuka kwata sindu mbonzu aya undula ngitwa ile kwika kati isu maandu asara ni nawe tani kukunika muthanga waku kuhakisha muthanga waku ni covered kuma season ino ngina season ilengi na nini naelezea mausio maguo na undu wa katatu ni kwika ila tuita rotation ethia wapanda ndoko bano season ile ingite o same proportion ukipanda kindu kingi cha class kingi ta mubya ndenda na mubya mwe chuni class kimwe kunda ambo banda ndenda bano na season ile yate ukawikie mwe no kimbia ni wa rotate puno akengana tuno kindu kimwe aya kila kingi ni wale kwika intercropping twase wapanda mutawa mubya ukinda crop na chao na masavi niki ngundo la ukuka umie twaze mubya wako zavisi akuzeti waba ubuni si akava na kando no zavisi ni sio fix ila nitrogen ngundo class ni cha legume webya mudanga wako nimo no nesa kwa huwa nela weka crop rotation no sio kethia wina cover crops isu baumo ndani kwaku ila kwika crop rotation even crop rotation twase mine bandite ndoko bano tindo kona banda imanishe season isu ya the last level su akombandite ndoko mbele ngiyukite kundi ka banda ndoko ngabanda class kingita jao tamubya na mwesebe wake tamubya mubya ndo wake dakiya wadi mabutia su nikava baba wale tomati ya bu isu nikava metumika takava nimo ndani usu wako na ngina makule niki kidu jambe ede banai na mawu manaisa dogo yaku na woka weki ya mupya ede meyo kumaina host plant kana mena bandu ba kukwatiza nandu maisa izabe na kuweki acha weki ya mwe na kanda no kidu kila cha muhimu muno ni kuweki ya mbolea ndino wa mutanga asante naindi kanuke kwaku weta we mwemi yo utona kutabia muhimi ulongi ata na pengine muhimi witha ne kulio atona ukubikia ata undula ndo no tabia muhimi ni meno tikwetwa melesi ya conservation na agriculture undu mwane nzio na hii no tethio mwingi mautethio ala twa maweta po ta kutunenga kwati muyani wa leu na kutunenga leu pia excess extra teto no o
kukwata mbesa kwizila ule une. Na pengine ta UNCC NCCK ni mokite pengine ndisi ni chauona serikali na wetu na kwikithia kana andu ingi ni malikande ni wa nema ya conservation. Ndula ndo kulia serikali ketha no patoneke no matone kuka katika community na makomba ni andu makamanenga oisomo ibathukanio cia uimi maka offer trainings na ukethia aimi makwata umanyi makethia matona otetheka. Asante. Mwimi pengine withane kulio atona kuvikiata we tawe mwimi kana waimia lange meba kubi nagu matona ukuvikiata. Mwimi withia ateba kubi labda no ambikie kwizila o mitandao ni tasimu. Atio tunenge namba yaku ya simu kwa mundu witha imienda. Namba ya simu ni 0713 67 58 07. Akwatite namba ezu na ithi atona kungunia netona ithi atona mutethezia okumwelezia. Aindi ikulo yakwa ya muthevyo no itungelele namba ezu wina mibango iba yebinda yokita nthini wa wimi usu wako. Mibango ela ni nayo ni kuima wimi wa matukwa in future. Kila ni imite ni mwimi musio utono tambulikana na muno with on accounting no sio ke quick benchmarking kwa panga makona mambala nikita mawimi masio. Asante ni woni musio tungilile namba esu yako nikana mundu na amekwata ingi. Namba ya simu ni 0713 67 58 07. Asanti na indi ekatoke kwaku Monica Tomino kililie na kuwa winota wiboto na kutabia mwimi webaya uno sisi yako na wemi uneta musio lakini ndanambo twetsila kulikandeni wa wemi wa kusubia mawithuluko na muthanga. Kila ndo no tabia mwimi usu ni kana ni usio ukosoka sehemu kanini hukwako ambisio na kuota eka kana ya kaithi kako lakini usio muno kuota neka na wamwesa kuotesio ka wakikishe maundu asu atatu twanena nebo na kila wabanda na kazi wabanda mbena besu wabanda na matukwala wabanda ukinoti ona bubatia ni adjacent ede na wabanda kalebu kala kati we mola we ni wako wa kawaida wema na baada wangetha ukona tofauti na chuni ni sinundu kindu nomete kikekia mwenyusu kumbao na kuma kuota ekesu itwikeeka na kiambata eka kwenda na meka wa meka 5 si under conservation agriculture. Asante na indi mundu wenda obisi wenu the ward atona kukaba kana atona mukwati ata mundu withe ene kulyo utana abikia ukulya atona ukwati ata. Nasa obisi wa NCCK field office iwe bandu beta wa Kalevu location Kalevu location when on your way to Kamote na bado obisi wa region Lower Eastern weovo kwa guka bikabauni utetheka na pengine mwemi witha ene kulyo nwenda ukukulya we tawe mutaalamu wa wemi atona ukwati ata pengine namba yaku ya simu inwangu niye kupitila 0791 34 49 50 0791 34 49 50. Asante na indi ni utunga mubea Monica mutaalamu wa wemi kuma NCCK ndo uka Mutongo TV na utwelesya yulua conservation agriculture ni kwatia musiaisia ni wamielewa na wama na maundu asu atatu ala wa ile taitha yikaba ya mundane kwake kwikilia kana ni wasubia muthanga wake ni kwitha muthanga undo wilie ni wo determine ana yongetha yithi wa ili ata na indi maundu maingi la watu tamina ni kwata ni makwata na kila mundu no kuikwika practice ni kana withie ni waile ni mayake na ku nyama ini mubea tawe mwemi ni watu nengo kusi ula wailite na indi yutwatia na ke musiaisia ni kana atatithia ni no uwewa indi mutaalamu Monica weta ameyo bandu banini ambaku sisia siane siana melenge withito yima na indi ukona mausio mayo no ilikabo na indi kila twende na uthuthia aimi muno
yetu ikithikana ni twaima nima itona kuendania na mawali kuma nzeve alame kuo na to yie manima itaya utumia ndawa nukitha ndawa imwe izo siende na kuete uthuo munene kwa ndu kwa mawithuluko ondumwe na kwa indo situ na indi chavata ni kuikithia kana tunaliwa kuyana vandhi itu ya Kenya ndio tungu ya mubiano ndo akwithiwa wakwatiana na itu nthini wa kilungu cha muka nyini tawa Robert Mutuku ni kuendea usaisia museo tindanesa.